La police جات. ايه la police جات ليكم يا خوا. والله ça fait plaisir كي تشوفوا الجزائريين هنايا. Voilà رانا تحت اقامه جبرية هنايا. Voilà, رانا en direct, la grande poste, les Algérois. Ça fait plaisir, hein. Ça fait plaisir. Voilà, en résidence surveillée par 70 policiers. Vraiment, ça fait plaisir. Inch'Allah, Inch'Allah. Inch'Allah, معاكم إن شاء الله. Regardez, la police. Voilà, راكم تشوفوا الشعب الجزائري ما شاء الله. Ça fait plaisir, hein. شفتوا les Algériens ولا لا؟ ما شاء الله. Vive les Algériens. راكم جايبينها اليوم ها؟ Soutien des Algérois. Ici, la résidence surveillée. Voilà, ça fait plaisir, la belle. كاشي كاشي هنا. ان شاء الله ان شاء الله. Les hommes. Voilà, ها شوف نوري لهم à la grande poste d'Alger, soutien de la population. نعرفوا عزاز الله ولا لا؟ هذا خونا عزاز الله. Les hommes. Voilà, soutien massif des Algérois, alors que la police est en train d'encercler le bureau de Rachid Nekkaz à la grande poste d'Alger. Regardez, c'est bon. Ça fait plaisir quand même. والله الله يحفظكم. Merci beaucoup. الله يحفظكم. Vous avez vu le soutien des Algérois et des Algérois avec Roland Adlal Bellah, journaliste algérien emprisonné contre eux. Inch'Allah, راكم إن شاء الله. إن شاء الله, bien sûr. كنا اليوم إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. الله، ان شاء الله سلميين. وراكم تشوفوا، احنا سلميين، قانونيين، ديمقراطيين وحضاريين. هيا خلوهم. Regardez, la police est en train de disperser les gens, regardez. Regardez, la police est en train de disperser les gens. Regardez, la police est en train de disperser les gens. Regardez la violence institutionnelle. هيا زيدوا زيدوا. Regardez, la police est en train de disperser la population qui nous soutient. Regardez, la police est en train de violenter et de disperser la population. C'est une honte. C'est une honte. La police, sur ordre de la mafia d'Alger, est en train de disperser la population qui est venue me soutenir. Regardez, regardez par vous-même. Regardez par vous-même. La police, sur ordre de la mafia d'Alger, est en train de disperser la population qui est là pour m'apporter son soutien. Police anti-émeute. Regardez par vous-même. C'est un comportement irrespectueux, inacceptable aujourd'hui en Algérie en 2019. C'est inacceptable. علاه هذا الحقرة هذه؟ علاش؟ علاه هذه الحقرة هذه؟ علاش؟ علاه تديروا هاك؟ علاش؟ خلوا الناس تعيش، خلوا الناس تعيش. Regardez, police anti-émeute sur ordre de la mafia d'Alger. Regardez par vous-même. La police anti-émeute est en train de disperser la population qui est là pour m'apporter son soutien. C'est une honte. Voilà ce que préfigure le mandat, le cinquième mandat de la dictature de Bouteflika. Regardez par vous-même. Regardez par vous-même. C'est une honte. كارثة. كارثة. On peut constater que la police anti-émeute algéroise, sur ordre de la mafia des 40 voleurs, est en train de disperser la population qui est venue m'apporter son soutien pour mettre fin à cette résidence surveillée illégale. Regardez par vous-même. Regardez. C'est une honte. How it's possible to live in a dictatorship? How it's possible? تحيا الجزائر، تحيا الشبيبة، تحيا الجزائر. شوفوا بعينيكم، شوفوا، والله لا عيب عليكم. شوفوا الإسلام، شوفوا. Nous sommes dans un climat anti-dictatorial ici à Alger. Comme vous pouvez le voir, la jeunesse algérienne ne supporte plus cette dictature du régime de Bouteflika. Voilà, vous voyez, la police anti-émeute est en train de disperser la population qui est venue me soutenir. C'est une honte. C'est une honte de vivre dans une dictature en Algérie en 2019. Voilà, vous avez la preuve que le régime de Bouteflika est un régime dictatorial. Voici le livre que j'ai publié qui s'appelle The Bouteflika Dictatorship under French Protection. Voilà, vous voyez par vous-même. C'est une honte. سي لطفي دراجي، واش راك؟ هذه الديكتاتوريه؟ يا سي رشيد، انا نشوفوا ديكتاتوريه كبيره هذه، هذه عمرها ما صرات هكذا، احنا عمرنا ما شفناها. C'est très malheureux، عمرنا ما شفناها. الشعب راهو سلمي، الشعب راهو يغني، الشعب راهو فرحان، ما هو يكسر، ما هو يحرق، ما هو يسب، ما هو يطرطق، ولكن راكم تشوفوا هما يعطوا l'exemple بهذا الشعب هذايا، الشعب في قمه الحضاره، ولكن هما يزيدوا يبروفوكيوهم حتى باش ينوضوا. حنا ما عنف، حنا سلميين ديما، حنا سلميين سي رشيد، حنا ديما سلميين، والشعب الجزائري شعب حضاري. عمرهم ما كانوا متصورين باللي الشعب تاعنا مربي، ولكن الشعب تاعنا مربي، الله يبارك، والشعب سلمي، وان شاء الله تبقى ديما سلميه. بارك الله فيك. Voilà, vous avez la preuve que le régime de Bouteflika est un régime dictatorial. Qui menace les populations, qui disperse les populations qui sont pacifiques et qui sont là pour m'apporter leur soutien, un soutien pacifique, légal, démocratique, civilisationnel. Nous sommes au direct de la Grande Poste. Vous voyez, 70 policiers sont là à m'empêcher de circuler librement. الله يحفظكم يا شعب الجزائري، الله يحفظكم. Voilà, vous avez le livre The Bouteflika Dictatorship Under French Protection. Voilà, شوفوا بعينكم. Voilà. This is the book that I have written about the dictatorship, the Bouteflika dictatorship under French protection. You know that this president is died, is dead. You see what I mean or no? So we have to fight democratically this Bouteflika dictatorship. Voilà. The Bouteflika dictatorship under French protection. تعليمات، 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 تعليمات الجنسية بوشطون. معليش معليش. شعب جزائري، على بالكم باللي في عيد بران ما بغاوش يعطوا جنسية تاع الوالدين خديجة بن شبوب والعربي اللكاز ربي يرحمهم، ما بغاوش يعطونا الجنسية، الورقة اللي تبين باللي جزائريين. جاهم تعليمات من الجزائر العاصمة باه ما يعطوناش الجنسية، ما نحطوهمش في المجلس الدستوري. راكم تسمعوا ولا لا؟ هذا هو البرهان تاع الديكتاتورية تاع النظام تاع بوتفليقة هذا اللي مات. اروح اروح الصور اروح. كارثة. السلام عليكم يا خوتي. السلام عليكم. حنا رانا خاوتكم. ما تدخلوش في البير تاع النظام فاسد. حنا خاوتكم. حنا خاوتكم. حنا خاوتكم. ماناش يهود، حنا خاوتكم جزائريين. ما تدخلوش في البير تاع النظام فاسد هذا. حنا خاوتكم، حنا نحترموكم. Alors regardez, climat tendu ici à la Grande Poste. You can see what they do here against an independent candidate. ما تطيحوش في الفخ. الشرطة، حنا خاوتكم. الله يحفظك. ورانا مقصيين، حتى حوزوني من الولاية وهم فينا منا. كارثة كارثة. الله يجيب الخير. لي بالعقل لي بالعقل. انا عايشين في قربي نكاس، انا عايشين في قربي. والله لا صح. رشيد واحد شاب، واحد شاب خويا. Les hommes. Les hommes. شوفوا la police، شوفوا شنو يدير، شوفوا التبهدله. الشرطة. يا ودي راهم كتبهدلوا في روحهم. خلوا الناس تعيش، خلوا الناس تعيش. Laissez la population libre. خلوا الناس تعيش. يا الاب، خلوا الناس تعيش. Regardez le climat dans lequel nous sommes aujourd'hui à Alger. La police, sur ordre de la mafia d'Alger, empêche la population de nous soutenir, de mettre fin à cette résidence surveillée illégale. Incroyable. Regardez-moi cette dictature algérienne des Bouteflika sous protection française. Under French protection. الله يحفظكم. والله الله يحفظكم. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يحفظكم، يعطيكم الصحة. Alors regardez. يا الله يحفظكم. الله يحفظكم يا ولاد الجزائر. تحية الجزائر. Regardez, police anti-émeute devant le bureau de Rachid Nekkaz ici à Alger à la Grande Poste. Nous sommes en plein cœur d'Alger, devant la Grande Poste où le président Macron était venu déjà il y a quelques mois. Et malheureusement, la présidence française soutient la dictature algérienne du clan Bouteflika ici à Alger. Nous sommes avec un célèbre journaliste algérien qui a été emprisonné À cause de ses prises de position courageuses. Monsieur Adlen Bellah. Un petit mot, monsieur Adlen Bellah. السلام عليكم. عليكم السلام. Ça va شيخنا، لاباس؟ والله رحمة ربي. واش رايك، واش راسك اليوم؟ واش راسك اليوم؟ نهضروها في الحوار حنا. إن شاء الله، عندنا إن شاء حوار ان شاء الله live اليوم. إن شاء الله، إن شاء الله. معاك. الله يحفظك خويا. وانت هيا روح، ما نهضروش كاع. هيا c'est bon، تالي الزاب نتايا. راكم تشوفوا بعينيكم. C'est scandaleux ce qui se passe aujourd'hui à Alger, à la veille d'une élection présidentielle très importante pour l'avenir du pays. راكم تشوفوا بعينيكم باللي كارثة راهي صارية اليوم أمام المكتب. رشيد نكاز مترشح حر في هذه الانتخابات الرئاسية اللي راهم جايين ان شاء الله 18 افريل 2019. كارثه. راكم تشوفوا بوليسيه، 70 بوليسيه داروا هنايا امام المكتب تاعنا ما يخلوناش نهضروا مع الشعب الجزائري امام البريد المركزي. كارثه، catastrophe. Voilà, police anti-émeute devant le bureau de Rachid Nekkaz ici, où il est placé illégalement en résidence surveillée avec interdiction de communiquer avec la population, de récupérer les signatures nécessaires à la validation de son dossier de candidature qu'il doit déposer au Conseil constitutionnel le 3 mars prochain. Donc, راكم تشوفوا بعينيكم. السلام عليكم. يعطيكم الصحة. الله يحفظكم. ها راكم تشوفوا la police راهي تمنع الشعب الجزائري لا يهضر مع المواطن الجزائري رشيد نكاز. وحنايا ما عندنا حتى مشكل مع الامن الجزائري، مشكل مع المافيا تاع 40 سراق اللي يعطوا في الامر باه يمنعوا الشعب الجزائري يتلاقى مع مواطن جزائري رشيد نكاز. Voilà, regardez, en direct. Donc voilà, je m'adresse à la presse internationale. Nous sommes ici à Alger, devant le bureau de Rachid Nekkaz, à la grande poste d'Alger, là où il y a. Donc je suis placé en résidence surveillée illégale. Il y a plus de 70 policiers stationnés devant le bureau de la grande poste et qui m'interdisent de sortir et de rencontrer la population et de réunir les signatures nécessaires à la validation de mon dossier de candidature à l'élection présidentielle. Dossier que je dois présenter le 3 mars prochain au Conseil constitutionnel. Voilà, vous avez la preuve en vidéo et par image. Voilà, regardez. عليكم السلام. إن شاء الله, les hommes, رجال. إن شاء الله. Voilà, vous voyez. الله يحفظكم. Ça fait plaisir. Regardez la population disperse. إن شاء الله, إن شاء الله. Regardez la police. إن شاء الله, ندوها يد في اليد. إن شاء الله. Vous voyez que la police anti-émeute empêche la population d'être solidaire avec mon placement en résidence surveillée illégale. صحيتو الشبيبة، الله يحفظكم. راكم تشوفوا بعينيكم، كارثة كارثة، كارثة كارثة. الله يهدينا والله يهديهم كاع ان شاء الله. يا رشيد، يا رشيد. Voilà les hommes, شوفوا. Regardez, regardez par vous-même, la police disperse la population. يا رشيد، الجمعة راح يحصلوا فينا في الجمعة. ان شاء الله، على بالي على بالي. الجمعة. الله يحفظكم. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ديمقراطية عند ربي سبحانه. Regardez, la police empêche la population d'être solidaire avec le candidat indépendant aux élections présidentielles algériennes du 18 avril prochain. Plus de 200 policiers sont mobilisés ici, aux abords du bureau de Rachid Nekkaz, ici à la Grande Poste. Voyez par vous-même. Voilà, vous voyez bien que c'est une dictature en bonne et due forme qui s'est installée aujourd'hui en Algérie. La dictature Bouteflika sous protection française. Under French protection. صحيتو، الله يحفظك. C'est une honte. Voilà l'image du cinquième mandat. du régime Bouteflika qui s'annonce. Un mandat dictatorial, un mandat liberticide, un mandat qui prive. الله يحفظك يا اختي، الله يحفظك. حنا امازيغيين ومسلمين. شوفي، حنايا رانا ضد الديكتاتوريه. تسمي العربية ولا لا؟ تفضل، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظكم. راكم تشوفوا ديكتاتوريه جزائريه. اسمح لي، شوفوا بعينيكم ديكتاتوريه جزائريه، راهم يحوسوا يبنوا فيها كارثه، والامن مسكين راه يدخل روحه في موضوع سياسي. لازم الامن ما يدخلش روحه في موضوع سياسي، لازم يبقى neutre. شوفوا شوفوا. C'est une honte, une honte. عيب عيب كي نشوفوا هذه الديكتاتورية تستعمر في الشعب الجزائري. السلام عليكم. سلام. Voilà، شوفوا بعينيكم. C'est une honte. كارثة واش راه صار اليوم في الجزائر، في الجزائر عاصمة. رانا نشوفوا باللي هذه الديكتاتورية تاع 40 سراق راهي تستعمر في الشعب الجزائري وفي مترشح رئاسيات. كارثة كارثة كارثة. شوفوا بعينكم، شوفوا بعينكم. الله يحفظكم، يعطيكم الصحة والله يحفظكم. شوفوا بعينكم. السلام عليكم، هزوا الفلام، يعطيكم الصحة. رشيد رشيد في بلاصة باتنا معاك. الله يحفظك، الله يحفظك، بارك الله فيكم ان شاء الله. Regardez des femmes, des hommes, نساء، رجال، ما شاء الله. Regardez la police sur ordre de la mafia d'Alger est en train de disperser la population. C'est une honte. كارثة كارثة واش رانا نشوفوا اليوم في الجزائر عاصمة. هذه بلاد الشهداء، ربي يرحمهم. شوفوا واش راهم يقولوا. اهدر اهدر. يا رشيد. يعطيكم الصحة climat France، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. Les hommes انتوما، les hommes. Voilà، راكم تشوفوا بعينيكم، شوفوا واش راهم يديروا. سي لطفي، كيف بلادنا ولات كيما هاك؟ والله ما فهمنا. كيفاه؟ واش والله ما فهمنا. واش راه صاري؟ انا راني خايف كيفاش راح يقابلهم العربي بن مهيدي الله يرحمه. والسي الحواس والعميروش وحسيبه بن بوعلي. كيفاش راح تقابل هذوما المسؤولين؟ ماتوا، non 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 non. كمل كمل. ماتوا باش نكونوا احرار، ولكن حبوا يرجعونا عبيد. يا سي رشيد، c'est très malheureux كيفاش ولات الجزائر، c'est très malheureux. يو، قالوا لي ممنوع عليا ما نخرج، قالوا لي ممنوع عليا ما نخرج. كارثه. ها شوف بعينك، شوف، هيا شوفوا بعينيكم. السلام عليكم، ازول فلاك، ça va شويه؟ الله يحفظك، الله يحفظك. Voilà. Nous sommes dans une situation incroyable ici à Alger. يعطيكم الصحة، رجال، نساء، بارك الله فيكم. يو، تحيا الجزائر، يحيى الشبيبة، الله يرحم الشهداء، الله يحفظ الجزائر. شوفوا بعينيكم، يحيى الجزائر، الله يرحم الشهداء. Voilà، شفتوا ولا لا؟ Voilà، شوف. نستقبل البلاد ان شاء الله. Voilà la situation، شوفوا بعينيكم واش راه صار اليوم. Voilà، تحيا الجزائر. هذا الاعلام ماتوا عليه. مليون ونص شهيد، ربي يرحمهم. ما نخلوش هذه la mafia تستعمر 42 مليون جزائريين. Pour ce drapeau, il y a eu 1,5 million de martyrs. Et nous ne laisserons pas cette dictature et cette mafia algérienne salir le sang des martyrs. رانا باب البريد المركزي، la grande poste تاع Alger. شوفوا واش راه صاري، شوفوا واش راه صاري. هذه الديكتاتوريه هذه تاع la mafia تاع 40 سراق. شوفوا شنو بيديروا، كارثه. سي مصطفى بيه، واش رايك اليوم؟ بلا ما نعلقوا الصور راهم هما يهضروا، donc sans commentaire. راكم تشوفوا les images، تشوفوا les vidéos هكا. واش من الهدف هذا؟ شو الهدف؟ ما هو الهدف؟ الهدف على بالك، لما يكون عندنا حاكم ديكتاتور، يعني نجي نشوفوا يستعمل السلطة بهذه الطريقه، يعني ما فيها والو، خلي مواطن جزائري يمشي، انا كي تلحق وين ما يخلوكش تخرج، وتخرج يعتقلوك. كي تجي لهنا توقفك، تشوف انت خرجت برك لهنا، ما خرجتش spécialement عليهم، خرجت spécialement pour faire une interview، تشوف la réaction تاع المواطنين كيف هذه تعلقوا بك. يعني هذيك كما يقولوا احب من احب وكره من كره، ان الشعب الجزائري تعلق بشخص اسمه رشيد نكاز، هو حاليا مترشح حر لرئاسيات 2019. جو شوفوا la répression اللي راهم يديروها على الناس. كما يقولوا شفتوا تصاور وحدهم يعبروا على انفسهم. بارك الله فيك يا مصطفى عبيد، مكلف الاعلام حركات الشباب والتغيير، يعطيك الصحه. ايه الشعب الجزائري، راكم تشوفوا حنايا ديما نبقاو سلميين، قانونيين، ديمقراطيين وحضاريين. حنايا ما نستعملوش العنف، ما نستعملوش العنف. هذه هي الرسالة تاعي تاع اليوم. وحنايا نبقاو لي هنا في بلادنا، في وسط البلاد. ما راناش في واشنطن، ما راناش في لندن، ما راناش في باريس، رانا في الجزائر عاصمة، في وسط البلاد، ونبقاو سلميين، قانونيين، ديمقراطيين وحضاريين. ورانا نبقاو لي هنا، والجمعة إن شاء الله نبقاو هنايا فاني ونكونوا معكم من بعد الجمعة ضد هذه العهدة الخامسة، ضد الديكتاتورية، ضد المافيا تاع ربع السراق. وبارك الله فيكم.